Alors on va procéder donc de la manière suivante. Je vais lire quelques extraits d'Icare et ensuite on lira Ronde des convers de Eugenio et on finira par un livre, par un poème qu'on a fait ensemble qui s'appelle Corps de Raid et donc j'ai écrit que Eugenio a publié en italien et donc on ira à deux voix. On m'a demandé de vous dire qu'à la suite de cette lecture, vous pourrez acheter des livres qui sont là. Alors je vais lire quelques poèmes de ce poème que Tiffaine Samuel vient de présenter si intensément. Je commence par l'argument, qui est une espèce de résumé, comme dans les anciens recueils où on disait de quoi parle le poème. Argument. Donc c'est un texte en prose, celui-ci. Icare, fils de Dédale, le grec ingénieux se définit en descendance et obsession technique. Il ne balance pas et se jette du gratte-ciel moderne où il a vécu entre les livres. C'est la chute. Icare crie dans un ciel de craie. Il se faufile dans la nappe du ciel et zigzague sa patrouille d'enfance comme un Hamlet esquisserait une danse. Au moment d'en finir, il hésite. Un souvenir ne suffit plus à le retenir et c'est l'impact, soudain. Mais comme sur les disques émouvants, un morceau fantôme s'élève au moment que la musique se tait. Il chute libre parmi les ondes, droit comme un i, mais suffoque. Il se souvient alors de ses nages anciennes. L'ivresse des profondeurs ne tarde pas à provoquer son délire. Au fur et à mesure qu'il chute, il lui semble, mais c'est sans doute vrai, que remontent face à lui des bulles gorgées de vers anciens. Il essaie de les retenir, mais les bulles lui échappent, se multiplient, se croisent, se brouillent. Icare rappelle tous ses souvenirs. Il ne sait plus s'il rêve ou s'il croit qu'il rêve ou s'il rêve qu'il sait. L'aquarium se peuple de sirènes. La tradition le renverse, le traverse. Enfin, il touche. L'échouement sur une herse de corail l'arrête et des doigts rouges s'enfoncent dans ses flancs. Rien ne lui revient plus que ses propres poèmes et son amour profond. Il croit apercevoir quoi? Une rose. Il ne crie plus. C'est disons le résumé de l'argument, en tout cas, du poète. Icare 5. Moi qui fus un enfant, une fille, un oiseau, et le poisson muet qui surgit de la mer, je suis et je ne suis pas cette plage, je suis et je ne suis pas cette vague qu'elle absorbe et qui repart, je suis et je ne suis pas ce nuage qui est et qui n'est pas, je suis et je ne suis pas cet été qui finit et qui ne finit pas. 6. Mon père m'appelait le petit jour. J'avais le visage de ciel, et c'est pourquoi mes larmes étaient bleues. Je les lapais du bout de la langue, les yeux perdus dans le vide. Mon père m'appelait le petit jour, ou vent de la nuit. Sa main passait sur mon front, et je dormais sur des dunes soufflées dans une ferveur tranquille. Mon père m'appelait le petit jour, ou boucle des nuages. Je filais la laine de ses rêves sans essouffler son chant. Un jour, le petit jour se leva, grave. Il but ses larmes bleues et dit « Je suis le fils tranchant ». Il sortit les pieds nus dans l'aube, il regarda les nus et dit « Je suis le fils tranchant, je dénouerai les cheveux du ciel ». Il partit. Sur les hautes dunes désertées par les anges, il pensa « J'aurai les joues en feu, je t'offrirai, mon père, de grandes brassées de ciel, je pleurerai un peu, mais là-haut, je porterai nos sourires d'ici-bas, je lèverai bien haut le verre de larmes bleues, je volerai. Aux ciseaux de mes jambes, j'enfourcherai les pointillés du ciel, j'aurai des certitudes d'étendards et des frémissements de voiles, et puis je choisirai ma voile.
Las du poids du ciel, je viserai avec application la cicatrice ancienne, je plongerai sable d'eau, je teinterai mes cheveux de la couleur de la mer, j'irai racler les coquillages sombres, et ma bouche vide se remplira de larmes bleues. Je boirai toutes les tasses, aussi des draps noirs, sans abreuver ma soif, et mes yeux seront pleins, et mon visage plein de ciel sombre, et mes joues rouges de sel. Alors, je puiserai ce souvenir qui n'appartient qu'à moi, j'en ferai une bulle noire, œil de méduse partout frôlé. Il se fracassera contre la pierre des pleurs prochains, et il dira, sans jamais prononcer ton nom, « J'étais le fils tranchant, je serai le fils déchirant. » 7. Et puis, l'impact du baiser profond. Rien, cette écume, toucher, couler. Et cette solitude nouvelle dans le soluté où battent les grands poulpes. 8. Le morceau fantôme. Surgit comme d'un silence chu et ramené sur la longue plage sombre où se replie le drap noir d'une vague, après maintes courses éboulées, comme d'un silence chu, pour cracher le morceau le plus nu, et remonter dans ne sais quelle urne ta voix de cri de cœur, la phrase inattendue, pointe au bout de l'ourlet lent, coquille sur un feston d'écume, dire non d'aubade, mais de triste sérénade. Sans toi, je ne suis rien. Sans toi, je ne suis rien. Icare 12, nœud coulant. Emporté par les courants vers le fil barbelé des lettres sombres, chu dans les roncerets des consonnes indurées, en fin de course, Icare s'enfonce sur sa couronne d'épines, de W corallin, cruel tréteau des X, picorette double des K et des V, l'or, la hache des abysses le transperce, comme la grande herse qui ratisse le sable inscrit la sentence de l'imprudent, à même sa peau fripée d'eau. Noli altum sapere sed time. Anicroche dérivante pour un Saint-Sébastien mal flottant, fiché en son parcours fléché d'hameçons inverses, que chaque respire enfonce un peu plus. Les gutturales sous-marines t'offrent un rêve adouci, Icare. Comme le dos des mousses. Mais les dentales t'assassinent, l'âme sœur d'un L te plaque au sol, l'or, du coin d'un œil humide, la gorge prise dans la herse d'un thé minuscule, tu contemples en pleurant la harpe molle d'une touffe marine. Planté sur son lit de corail, Icare pleure dans le berceau des ondes, couché au fond des eaux, sur son lit de corail sang, le fils fakir sanglote, un bouquet de branches fiché dans le dos, un bouquet de branches pour retenir sa dérive, pour retenir ses remords et ses rêves, petit nénuphar tout retourné, avec ses racines inverses et ses grands bois de cerf pour unique litière. Icare pleurniche entre les eaux. Ses larmes salées, mêlées aux sanglots du flot, remontent comme des bulles rosies parmi les flammes sombres de ses cheveux et ses chagrins dilués comme des souvenirs flous. Je me suis réveillé sous un grand ciel de mer, son manteau est pesant et ses poches énormes. Je me suis réveillé sous un grand ciel de mer, un millefeuille écœurant, en langue cunéiforme. Je me suis réveillé sous un grand ciel amer. Icare sanglote, visage barbouillé, sourire brouillé, bathyscaphe émotif en apnée solitaire, pleure sur ton visage rincé. Il a revêtu sa robe d'aigle marine,
si large et si ample, aux manches béantes comme d'un déguisement de prince kermès. Il a passé l'âge de toutes les tasses et des tostes funèbres et l'anneau des mariages de mer. Eau pure, mon épousée, tu fumes de mon fer rouge. Icare, au fond des eaux, comme jadis dans le bain, a joué la montre, sous les canards de plastique rose pâle et les bulles de savon bleu, comme jadis dans le bain, à imaginer que son eau était de larmes, ou que ses yeux se brouillaient de baignoire, et comme d'habitude seul, comme on est seul dans ces légendes, seul à attendre les sirènes. Icare sous-marin, Narcisse à la renverse, souffle coupé, sous son manteau sombre, de larges feuilles d'eau, comme naguère pour traverser la vie sans respirer. Papa, tu me regardes sur les bandes bleues et les carreaux clairs comme des incendies blancs. Icare silencieux, sans mélodie, Icare assombri, au cœur fouillé de corail et de doigts rouges plein les flancs, renversé sous le double poids du ciel et de la mer. Il se prend à rêver de méduses et de poissons pilotes. Il rêve qu'il rêve plutôt, ou que quelqu'un rêve pour lui à sa place. Méduse, chère Méduse, nuage sous-marin en jupe de lavande, Méduse à l'instinct grégaire qu'oriente le vent des eaux, je pèse moins lourd que vous. Je me souviens de ces vers si beaux comme une chanson. Je me souviens quand la poésie, je me rappelle que la poésie me portait. Au bain terrible des étoffes se pâme, je ne me rappelle plus. Et pilote, poisson pilote, qui vous mène, qui nous guidez. Et chair profonde, chair froide des ondes, tes caresses mues m'ont saisi ton baiser profond et ton labyrinthe froid. Enfoui sous un texte marin, Icare glauque, vaseux aussi, sommeille dans un fourmillement de lettres, en notes de bas de page, une grande barre sur le front. Or, pensez que jadis tout m'était joie sous la mer, j'aimais les virevoltes dans les bulles, l'ampleur des mouvements, les pirouettes glissées dans la laisse des eaux et les lentes cabrioles aquatiques sur les grands trampolines. Je volais, soustrait au poids de la terre. Maintenant que la vie a repris le dessus, je me meurs, cloué au fond des eaux, sous l'œil d'une murène. Et je me souviens comme je t'appris à nager. C'était dans une crique blanche que bordaient des grands pins. Tu avais attendu que la plage se vide, pas de public, comme quand nous dansions au salon. La mer était verte comme tu l'aimais, verte et calme. Tu avais enlevé ta robe, ton maillot orange illuminait ta peau brune. Saltimbanque gracile au tableau de Pablo, tu avais glissé dans le soir tiède, tes pieds posés sur le clapotis, tu toisais les frises, Pulcritudo vaga, tu n'aimais pas les algues sombres, tu aimais y voir clair. Did you ever go clear? Icare 13. Et au moment où il le sut, il cessa de le savoir. C'était le moment où j'avais eu peur, j'avais couru vers toi, je t'avais vue morte, toi morte. Je suffoquais vers toi à perdre haleine, essoufflé, je courais, je trébuchais, je tombais, pris dans le tapis de mes larmes, sans te voir. J'ai entendu ta voix. Ma petite est comme l'eau, elle est comme l'eau vive, elle court comme un ruisseau d'eau vive, ça m'a suffi. Et au moment même où il le voulut, il cessa de le vouloir. C'était le moment où j'avais tout fait, je m'étais préparé, j'étais fin prêt. Toutes les chances de mon côté, trop peut-être. Et sur le bord au moment de lire, dans ce grand hall d'hôtel, le sang s'était mis à couler devant tout le monde, à grosses gouttes sur mon cahier. J'avais voulu ne pas flancher. J'avais voulu.
et au moment même où il le put, il cessa de le pouvoir. J'achevai mon geste, mon texte. Rien ne devait me résister, rien. Tout s'offrait à moi dans l'évidence de l'impunité, moi qui avais toujours forcé. Tu forces trop. Tu forces trop. J'étais enfin offert en aisance, en grand oubli d'écart. J'étais 100% léger mieux. Mais comment finir ici? Comment? Ce qu'on n'a pas commencé quand on n'a rien commencé. Et au moment même où, et au moment même où, et au mot. Comme son visage du dedans, il vit la rose au cœur des eaux. La rose des mers, si simple, si vraie, si surnageante à tout. Arrivée ravie, délivrée d'avril, seule suspendue, la rose unique et toujours identique, la demoiselle, la singulière, la promise, sans autre terreau que le vide splendide, muscle floral, étincelle sombre en épines de feu, dressée, disséminée dans les carrières d'outre-mer, tison rouge de soleil au cœur des pétales flammes, mue dans l'onde photogène, de tiges nulles, de tiges. La rose non pareille, le bouton de rose entendu de personne, bouton de rose de sainte milice, plongé de joie, ou descendre de marche en marche pour une victoire à gueule enfouie, dans la stance éclose. Il loge maintenant au cœur d'une rose, gantée de mer, nourrie de larmes. Et que la rose s'enténèbre pour les célébrations futures, et que la nuit s'empétale pour les prophéties passées, et que l'épine s'encouronne pour les fastes d'un jour, et que les flots sont pourquoi pour la rose immense, plus légère et plus tendre, plus douce et plus déserte, plus aperte et plus close, qu'un secret de Sibylle dans la guirlande des flots. Plongée au cœur des pétales vers la rose merveille, arrosée d'océan, rose, bouquet d'océan, sépale, beau cœur de larmes, secoué d'un long rire de rosée, rose canine, rose chienne, rose linceul, rose au bout des langues, rose au bout des mers, voix intérieure au cœur d'un œil prou, rose recueil de mon flottant séjour, rose réversible. Ombilique sacré en forme de rose, dans la bouillie obscure, étoile qui nage parmi les nuits, papillon froid refermé, rose de mer, rose, ma rose. Et que s'endorme la mer, et que s'endorme son immense détresse, dors comme au creux d'une rose, dors, dors mon petit. Buonasera di nuovo, grazie di essere qui. Voce fuori campo. Voi che in voi sconfinate, a notte svolgente vi tormentate ancora per la congiura del giorno scorrente.
del giorno che volete scorso. Con la vostra non potenza, con l'usura dei vostri disarmi, volete arginare ancora la malattia del male. Non volete la vita destituita, la morte immortale. Che si sia, volete, che saremo prima del lutto estremo. Che non si perda ciò che mai può essere un baratto nel sonno o nella rivolta, l'innocenza. Di questa credenza vi sia dato atto. Vous qui empiétez sur vous, à nuit déroulante, vous vous tourmentez encore pour la conjuration du jour s'écoulant, du jour que vous voulez écouler. Avec votre non-puissance, avec l'usure de vos désarmements, vous voulez toujours enrayer la maladie du mal. Vous ne voulez pas la vie destituée, la mort immortelle. Qu'on soit, vous voulez, que nous serons avant le dernier deuil. Que ne se perde pas ce qui ne peut jamais faire l'objet d'un troc, dans le sommeil ou dans la révolte, l'innocence. De cette croyance qu'on vous donne acte. Altro paesaggio. Rivoltando i planetari schermi contro le pareti, ugualmente il corpo ne rimane folgorato. Per un lungo tempo più nessuna certezza pare salva. Un fiume che esonda tutto slega e ammanta, un fiume di folla copre solo una superficie. Pare ogni segnale impotente, o al meglio arginarsi in uno spazio stralunato, annunciato, ripetente, in un unico ingorgato presente. Autre paysage. En retournant les écrans planétaires contre les murs, le corps n'en reste pas moins fulguré. Pendant un long moment, nulle certitude ne semble sauve. Un fleuve exondé délie et recouvre tout. Un fleuve de foule couvre seulement une surface. Tout signal semble impuissant ou, au mieux, se refermer dans un espace hagard, annoncé, redoublant, dans un unique présent embouteillé. Delirio idillio. Questa breve prosa è, come dire, il ricordo di quello che si potrebbe chiamare proprio il primissimo sentimento, non troppo, la primissima vaghezza d'amore, ecco, una cosa proprio infantile. In chi imbattersi può mai un martire domestico? Su e giù per le scale è il viale, il buio sotto scala è il burrone. Sul tetto si attanaglia il piccione azzoppato. Giù la pipinara bersaglia scalcia con mosse finte, con spinte e pianti. Potessi tu entrare altro cuore nel portone, per sbaglio o per riparo, potessi stare lì un istante. Egli farebbe 4 rampe di scale in 4 salti e lì atterrerebbe davanti alla tua vesticciola di mela. Poi non saprebbe dirti perché al mondo. Ce poème de Eugenio est le souvenir du premier pressentiment d'amour, quelque chose de plus vague qu'un sentiment même. Il s'intitule Délire, idylle.
Et c'est le seul fondement du recueil. Sur qui peut jamais tomber un martyr domestique? En haut et en bas des escaliers, il y a le boulevard, la cage d'escalier et le ravin, sur le toit, se saisit. En bas, la marmaille harcèle, rue, avec des gestes et des feintes à force de galops et sanglots. Si tu pouvais entrer, autre cœur, par la porte d'entrée, par erreur, ou pour te protéger, si tu pouvais rester là un moment, il ferait 4 volées d'escalier en 4 sauts, et il atterrirait là, devant ta jupette de pomme. Et puis, il ne saurait pas te dire pourquoi il est au monde. Ricordo, traccia, cioè la traccia di un ricordo. Qui sono stato, nel cupo romitorio di cannevole volto e distruggente, nel corridoio che a finire andava ogni volta in un blocco d'uscita, la luce sempre fuori, imbastita sulle case di fronte, e lo sguardo che lì si affacciava rigirava su un niente. Chi era esistente non vedeva il suo testimone. Nella gola serale mi rinviene così d'un purgatorio nel quale fui, un tempo immemorato, nel quale sarò un dì comune. Souvenir trace. Je suis déjà venu ici, dans l'ermitage sombre, au trompeur visage et qui déchire. Dans le couloir qui allait finir, chaque fois dans un bloc de sortie, la lumière toujours dehors ébauchée sur les maisons en face et le regard qui se penchait là, se retournait sur un rien. Qui existait ne voyait pas son témoin. Dans la gorge du soir me revient, comme d'un purgatoire, dans lequel je fus un temps immémoré, dans lequel je serai un jour commun. Chiedo scusa al mio editore, ma il libro è nuovo, quindi... Bob, scusa, ma... Terre bassi. Attraversi le cupe cave con la mente dolorosa. Senza scettro ti incorona un'eco polverosa. Guarda il mondo reietto con l'umiltà generosa, abbraccia gli umani dall'anima reclusa. Prima di aprire bocca, ascoltane i richiami. Se non li senti e vedi, più internamente scendi. Così sarai anche tu, tra i non disperdenti se stessi, tra i penitenti dell'umanità rovinosa, tra i risalenti al superiore terrestre cerchio, e solo lì vedi tu la forza che ti resta. Terre basse. Tu traverses les caves sombres avec l'esprit douloureux, te couronne sans sceptre un écho poussiéreux. Regarde le monde rejeté avec l'humilité généreuse, embrasse les humains à l'âme renfermée, avant d'ouvrir la bouche, écoute leurs doléances. Si tu ne les vois ni ne les sens, descends plus à l'intérieur. Ainsi, tu seras toi aussi parmi ceux qui ne se dispersent pas, parmi les pénitents de l'humanité ruineuse, parmi ceux qui montent vers le cercle terrestre supérieur,
et c'est là seulement que tu verras la force qui te reste. Terre di mezzo. Ho pronunciato tutte le parole, da anima a zolla, tolte da una storia di sale e finite tutte in una bolla. Le ho riverse nell'acqua e quindi stese all'aperto, da ogni casa distante, come se un qualunque passante potesse dir le sue. Dall'affanno corale le ho cavate, quasi tradotte nella neutrale lingua, perché l'estraneo che l'avesse masticate nella saliva generasse linfa. Ho creduto nel ponte delle mani fedelmente segnate, mappe che qualcuno osserva nel diluvio, genti annegate. Ma io m'aggiro ancora alle pendici del Salvatore Monte e bevo ancora nel palmo un'acqua che dalla prima fonte sgoccia. In essa piango nel deviante mare, scruto in essa le future radici. Ecco, non troverò il mio popolo salendo, mi leggo a voi dispersi nel tempo. Terre du milieu. J'ai prononcé tous les mots de âme à zone, enlevés à une histoire de sel et tous finis en un clapot. Je les ai reversés dans l'eau et étendus au grand air, loin des maisons, comme si le premier venu pouvait les faire siens. Oral, choral, je les ai soustraits, traduits presque dans la langue neutre, pour que l'étranger qui les avait mâchés dans sa salive produisit de la lymphe. J'ai cru au pont des mains, carte fidèlement déployée qu'un tel observe dans le déluge des peuples de noyés. Mais me voilà encore à louvoyer sur les pentes du Mont Sauveur, et je bois encore dans la paume une eau qui s'écoule de la première source. En elle, je pleure le mal déviant. En elle, je scrute les racines futures. Voici, je ne trouverai pas mon peuple en montant. Je me lie à vous, dispersés du temps. Merci. Merci. Ecco io. Corda tesa, corda tesa, corda tesa, non sulla, né sospeso a, ma corda tesa, tu, corda e tesa da te a te, nell'arco interno, e senza vibrato, in silenzio, tesa in silenzio, corda tesa, tale che in ogni punto di te, più stretto di nodo marino, asciugato al pieno sole di sale, corda tesa, tu, e più profonda ancora, di struttura profonda, di tonos teso, o contrazione di spasmo, di corda tesa, più profondo anche dell'arte dei nodi, più sorda di voce interna, sempre più alta,
dei lampi opachi, e corda intonata solitaria, intrecciata da chi se non da te e dal tuo male generata, e tesa sempre più, corda tesa, tesa, non morto, stecchito, ma stecchito vivo, corda tesa su cui danzare e camminare a fiore di vuoto, corda tra i passaggi dalla quale saltare, come a rodi ora, corda tesa non elastica, fluida, elastica, lazzo, ma tesa, pietrificata corda di pietra, come gamba di legno o calotaggio di perforatore, e tu perforatore suolo e carota di corda tesa, anche o come l'ogiva, la cui curva sarebbe un'ogiva, corda di marmo, di ghiaccio o d'acciaio, come vena al mercurio, ma tesa e rigida, come lancia o alabarda, o lacrima paraversata, quando piove a catinelle, fissa nell'istante, corda tesa, in colonna, e sempre di faccia, tubo di gomma, no, ma corda tesa, tra blocchi, scogliere, crepacci, seracchi nevari, frazioni parti del di dentro, limiti fossati, precipizi certi, sedando corda, e un po' meno tesa, quindi, al tempo stesso alle estremità, e corda ai giocatori, tu solo. Saluti con la mano gli eteronomi, e ti fai saltare in aria sulla corda tesa, e canzone per corda tesa, bilancieri e giocatori in mezzo. Fratelli e sorelle, io oscillo da un piede all'altro, fratelli e sorelle, al vento leggero, io oscillo, corda tesa, ma pregate Dio. Scusami, dico se non... Corde raide. Corde. Corde raide, corde raide, non pas sur la, ni suspendu à, mais corde raide toi-même. Corde et raide, étendue de toi à toi, dans l'arc interne et sans vibrato, en silence, tendue en silence, corde raide, telle que, en chaque point de toi plus serré que nœud marin, séché en grand soleil de sel, corde raide, toi, et plus profonde encore que structure profonde, que tonos tendu ou crispation de spasmes de corde raide, plus profond aussi que l'art des nœuds, plus sourde que voix interne, toujours plus haute que les éclairs ternis, et corde entonnée solitaire, par qui tressé sinon toi, et de ton mal enfanté. Et raide toujours davantage, corde raide, raide, non pas tu es raide, mais raide vif. Corde raide où danser et marcher à fleur abrupte, corde entre les passages de laquelle sauter comme un rôde maintenant, corde raide non pas élastique, fluide, souple, lasso, mais raide. Pétrifié. Corde de pierre comme jambe de bois, ou carotte de foreur, et toi foreur et sol, et carotte de corde raide aussi, ou comme l'obus dont le trajet serait un obus. Corde de marbre ou de glace ou d'acier, comme veine au mercure, mais raide, et tendue comme lance ou hallebarde, ou larme part brisée quand il pleut des cordes raides. Figée dans l'instant, corde raide en colonne et toujours de face, tuyau de caoutchouc non, mais corde raide, entre blocs, falaises, rimailles, sérac, névé, fraction, partie du dedans, limite, fossé, précipice certain, ou avec un peu de mou et un peu moins raide alors, corde moins raide, et toi, à la fois aux extrémités, corde et joueur, toi seul, salut de la main aux hétéronymes, et tu te fais sauter sur la corde raide, et chanson pour corde raide,
balancier avec joueur au milieu. Frères et sœurs, je balance d'un pied à l'autre. Frères et sœurs, au vent léger, je balance. Corde raide, mais priez Dieu. Ou quelque chose comme. Et corde raide, et parfois au milieu de la corde, toi. Corde raide, allongée au sol. Corde continue à ne pas dépasser, divisant l'espace. Et alors pourquoi aller à la ligne, à la corde à sauter? La corde raide. Mais quand commencer la corde raide? Toujours un moment où commencer, donc toujours là déjà, en chaque segment, corde raide et non comme chaîne recourbée, étreint l'anneau suivant en embrassade, car corde raide toujours, sans solution, raide et commencer au bout de la corde déjà, en ses fils rameutés, tordus fins, serrés en étreinte fibreuse et brûlés parfois pour un début et pour la fin, brûler la corde par les deux bouts, corde en chacun de ses points, en plein cœur corde raide, tomber comme un souvenir ou grimper entre deux moments de temps, disjoints ensemble et déchirés déchirants, corde raide qui tient à tout, par toi, à tout, à qui, à quoi, corde raide, sinon à tout. Corde raide et pas dans le labyrinthe, sinon cassante aux angles, mais raide, du cou à la cheville et sans clou de bronze, attachée à rien qu'à raide, tenue corde raide qui tient bon, bonne petite corde raide, bien sage, d'émotions nouées raides, debout bien liés en corde coïncidée, toujours corde toi-même, et jamais un bout ne touche l'autre, sinon plus raide la corde, jamais alpha et oméga, ensemble, jamais tenir ensemble, jamais, toujours au bord tiré en lisière, en lait, tirer les bords à coups de corde raide, dans les grandes laisses verticales de corde raide, absent aux extrémités de la corde, et sans doute déjà raide, corde crue, sans effiloche, érèche, corde abrupte de pendu, aorte est un mot cruel, des vautours plein les arbres, corde raide comme serpent sur la route, souple d'abord et raide au bond, trait tiré sur le ciel dardé en plein vol plutôt que décoché et jamais revenu sur soi, sans sursis ni sursaut ni sursoum, corde raide ici et maintenant, en chaque instant de la rigueur des morts, pour chaque instant de la vigueur des mots, raide corde, tout en longueur de temps, sans retour non plus, consistant si peu, mais serré raide express, pour une vie bien tassée, nouée dans toute sa longueur de corde raide, de gorge raide, et corde raide en plein cœur, interrogeant les autres cordes, si raides ou pas. Alors vous, comment? Comme les serpents d'Aristote endormis parallèles en chiens de fusil, non, jamais levés, malgré l'amour, mais droits et rejoints peut-être à l'infini de caresses rêches de cordes raides, comme droites et raides cordes raides, que rien ne casse ni ne détruit, inifugées, imputrescibles, incompressibles, comme cordes, filets d'acier, de nerfs, de sang, de lumière, de mots, cordes raides de mots encordés, décordés, discordés. Flexibles cordes raides comme roseaux, non, car plus raides alors. Cordes éparses et raides, en migration parfois, vers le centre de la corde, au fil plus tendre, mais quand bien même au centre, point différent des autres points de la corde. Corde raide dont le centre est partout, pour peu que le temps étende la longe, corde raide au fond des eaux, comme Icare aussi, droit comme un I, et raide comme un I, et pleine et déliée, et pleine la corde raide, et la corde pleine déliée. Corde raide tendue vers toi, en plein vide de temps et de monde, corde raide à tes côtés, corde raide maintenant, corde raide. Desidero, prima di
questo incontro finisca del tutto, desidero molto molto fortemente ringraziare tutti voi qui convenuti in questo suggestivo luogo e dirvi che è stato un incontro commovente, una giornata molto buona, spesa molto bene, una delle giornate più belle della mia vita. Grazie. Eugenio vous remercie pour votre présence, pour cette journée bien bien dépensée et qui restera pour lui une des plus belles journées de sa vie. Merci beaucoup. Bonsoir.